Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate mphamvu zonse, lero Lamulungu lachinayi mu nyengo ya Adventi, tabweranso ife ana anu kuti timve mawu anu. Tsekulani mitima yathu kuti mawu anu akhazike mwa ife, kuti konzekeresa za kubadwanso kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu mitima mwathu. Tithandizeni kuchita kufuna kwanu nthawi zonse ndi kukhala nyale yowalira anthu onse ku chipulumutso. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mprofeti Yesaya. Yesaya mutu 7 ndime ya 10 kulekeza 14. Mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Aroma. Aroma mutu 1 ndime ya 1 kulekeza 7. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Mateyo woyera. Mateyo mutu 1 ndime ya 18 kulekeza ndime ya 24. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Mutu 1 ndime ya 18 kulekeza ya 24. Kubadwa kwa Yesu Khristu kudatere, amayi ake Mariya adafusidwa mbeta ndi Yosefe, koma asanalowane Mariya adapezeka kuti ali ndi pathupi mwa mphamvu za Mzimu Woyera. Mwamuna wake Yosefe anali munthu wokonda chilungamo, komabe sanafune kumuchitisa manyazi poyera. Chifukwa chake adaganiza zakungothesa mbeta ija osachitapo mlandu. Ali kulingalira zimenezi, mngelo wa Ambuye adamuonekera m'maloto namuwuza kuti, Yosefe mwana wa Davide, usaope kumutenga Mariya mkazi wakoyi. Pathupi ali napopa padachitika ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Adzabala mwana wamwamuna ndipo uzamutcha dzina lake Yesu, chifukwa adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Zonsezi zidatero kuti zipherezere zimene Ambuye adamulankhulitsa mneneri kuti, namwali wina osadziwa mwamuna adzatenga pathupi nkubala mwana wamwamuna. Mwanayo adzatchedwa dzina loti Emmanuel, ndiye kuti Mulungu ali nafe. Tsono Yosefe atadzuka adachita monga momwe mngelo wa Ambuye uja adamuwuzira. Adamtenga Mariya mkazi wake uja. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero pa 18 December ndi Lamulungu losirizira mu nyengo ino ya Adventi, ndipo Lamulungu likubwerali tikhala tikupanga chaka chachikulu cha Christmas. Ndipo malembo alero akutikonzekeretsa kuzindikira kunena kuti Yesu Khristu ali pafupi kubadwa, chifukwa tikumva zoti amayi Mariya tsopano atenga pathupi ndipo ayamba ulendo ona kuti akonzekere za kubadwa kwa mwana wawo woyamba komanso osirizira Yesu Khristu amene ndi mpulumutsi wathu. Poyambirira kuchokera mawu athu oyamba a tsiku la lero, tikumva za lonjezo limene Mulungu ananena kwa ana a Israeli kuti kusogoloko mavuto amene mukumana nawowa azatha, chifukwa kuzabadwa mpulumutsi, ndipo mpulumutsi amene dzina lake lizakhala Emmanuel. Iyeyo azakhala pakati panu nthawi ina iliyonse, kukhala ngati chisimikiziro chonena kuti Mulungu ali nafe nthawi ina iliyonse pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndipo mneneri Yesaya ananena zimenezi pamaso pa mfumu Ahazi, pamene Ahazi anapemphedwa kuti apemphe chizindikiro chapadera kuchokera kwa Ambuye Mulungu. Koma Ahazi malinga ndi chikhulupiriro chake mwa Ambuye Mulungu sanafune kumuyesa Mulungu, anasiya kuti mawu a mneneri abwere komanso alankhulidwe monga momwe mneneri ananena kulankhulira malinga ndi zimene Mulungu anamuwuza. Ndipo chimene analandira iye ndi chimene chochena kuti kusogolo kuno kuzakhala mpulumutsi olonjezedwa uja amene atazabadwe kuchokera kwa namwali, amene azasankhidwe pakati pa anthu ana a Israeli. Ndipo mawu athu achiwiri a tsiku la lero akutikumbutsa kunena kuti Mulungu watiyitana tonsefe kuti tikhale anthu oyera mtima, anthu olungama, anthu achilungamo, anthu osatira malamulo ake, anthu ochita zimene Mulungu yakufuna. Paulo oyera pamene akuyamba kulemba kalata yake kwa Roma akuwawuza kunena kuti cholinga chimene Mulungu anatitanira tonsefe ifeyo ndikunena kuti tikhale anthu oyera. We are called to be saints. We are called to be holy. We are called to be sacred.
we are called to be perfect beings. Osakhala kuna kuti tikhale anthu otengeka kuchita zinthu zimene Mulungu sakondwera nazo. Chifukwa Mulungu anatiyitana ife kuti tikhale a Khristu. Choncho tikuyenera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku pamene tikukonzekera kubadwa kwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu kuzifunsa mafunso ona kuti kodi ineyo ngati Mulungu anandiyitana kuti ndikhale munthu woyera, munthu olungama, munthu waungwiro, moyo umene umene Mulungu anandiyitanira ndikuwanisa motani? Ndimaonesa ntchito zanga motani? Ndimaonesa makhalidwe anga motani? Ndimatha kuwakhulukirira anzanga? Ndimatha kucheza bwino ndi anzanga? Ndimatha kuwalondoloza anzanga ku njira yabwinobwino? Ndimatha kuonesa chilungamo? Ndimatha kukhala munthu wokonzeka kumumvetsera anzanga kuyambira mpaka na kumapeto, opanda ma prejudices osiyanasiyana, opanda biasness osiyanasiyana, opanda kunena kuti awawa ndi choncho, amakhala choncho nthawi ina iliyonse, kapena ndine munthu amene anthu amadana nane mu njira zosiyanasiyana. Mwina ndi chifukwa yake uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero, Mulungu akutionesera njira zimene ife tikuyenera kuzichita. Akutionesera njirayo motani? Nthawi zina pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku timakhala ndi maganizo athu ifeyo ngati anthu malingana ndi zimene tikukumana nazo. Koma mbali inayi Mulunguso amakhala ndi maganizo ena amene mwina angathe kukhala osemphana ndi ife. Pamene zina zake zatichitikira ndipo ife tili ndi maganizo athu, tikuyenera kumvetseranso Mulungu, kodi Mulungu maganizo ake ndi otani. Chisanzo ndi uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero. Yosefe atazindikira kunena kuti amayi Mariya ali ndi pakati, anapanga chiganizo chonena kuti awawa ndingowasiya. I should just leave her informally. I should just divorce her informally. Let me go, pack my things and I go. Ndipo maganizo amenewo ndi amene anali a Yosefe. He had his own ideas. Kuti I'll just leave her. I will go. I will divorce her informally. I'll take my things and go. That was his idea. Koma mbali inayi kunalinso maganizo a Ambuye Mulungu. Faka anamtuma njero ja kubwera kwa iye ndikumuwuza kunena kuti zimene zamuchitikira Mariya zachokera kwa Mulungu Mzimu Woyera. Choncho iweyo Yosefe mtenge Mariyayi akhale mkazi wako. Yosefe atazuka and thinking deeply about it, he decided to leave aside maganizo ake, his own ideas, ndikunyamula maganizo a Ambuye Mulungu. Ndipo atanyamula maganizo a Ambuye Mulungu anamutenga Mariya uja ndi kukhala mkazi wake. Pamene anapanga zangati zimenezi, anateteza moyo wa amayi Mariya, anateteza ulemerero wa amayi Mariya, anateteza mwana amene analina kubadwa kuchokera mwa amayi Mariya. Chifukwa kuti anasiya maganizo ake ndi kunyamula maganizo a Ambuye Mulungu. Anakhala kuti zimene sanachite, amayi Mariya anakatha kugendedwa ndi kumwalira, mwana yonso anakatha kumwalira. Amayi Mariya anakhala chitonzo kwa anthu osiyanasiyana, reputation yawo sikanakhala yabwino, mbiri yawo sikanakhala yabwino, komanso anakhala a laughing stock kwa anthu osiyanasiyana, ongosekedwa mu njira zosiyanasiyana. Lero Mulungu akutiphunzitsa kunena kuti pamene takumana ndi zinthu zovuta, zina zake zimene sitikuzimvetsa bwinobwino moyo mwathumu, ndipo ife tapanga chiganizo chathu, tiyeni tipangenso konzanti Mulungu kuti maganizo a Mulungu ndi otani, ndipo ifeyo tipange withdraw maganizo athu ndi kunyamula maganizo a Ambuye Mulungu ngati maganizo a Ambuye Mulungu ndosiyana ndi maganizo athu. Pamene tasiya maganizo athu ndi kunyamula maganizo a Ambuye Mulungu, timateteza zinthu zambiri, timabweretsa mbiri yabwino ya zinthu zina zosiyanasiyana. Pamene takakamira maganizo athu, timaonongesa zinthu zosiyanasiyana. Yosefe woyera anakakamira maganizo ake, moyo wa amayi Mariya umapita, mbiri ya amayi Mariya imapita, moyo wa Yesu Khristu umapita. Koma chifukwa chosiya maganizo ake ndi kunyamula maganizo a Ambuye Mulungu, anateteza moyo wa amayi Mariya, anateteza moyo wa mwana, komanso anateteza mbiri ya amayi Mariya. Her reputation remained intact, and a lot of people are now onetsa kunena kuti angathe kuwalemekeza amayi Mariya mu njira zosiyanasiyana. Inu ndine timakumana ma situations angapo amene ali ovuta. Do we consult God whenever we are faced with difficult situations, challenging situations? Zokhudzana ndi kubanja kwathu, zinthu zikavuta, timapanga consult Mulungu? Kapena timangopita kwa Nkhoswe, kwa anthu ena osiyanasiyana, kena kathese zinthu zija, ife ndikuvomeranso ndikumakamba moyo wina? Zinthu zikavuta kuntchito, timapanga consult Mulungu? Zinthu zikavuta ndi anzathu, timapanga consult Mulungu? Muchina chilichonse chimene tikukumana nacho ifeyo chovuta,
We are learning from the gospel of today to consult God. Tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero kuna kuti maganizo a Ambuye Mulungu tiziatenganso ngati maganizo akusemphana ndi maganizo athu. Zimene Yosefu Woyera akutiphunzitsa tsiku la lero zikuonetsa kunena kuti munthu amene ali ndi chidwi chomvetsetsa, chidwi chokhululuka, chidwi chofuna kuyanjana ndi anthu ena. Tikamanena kumvetsetsa ndi kuonetsetsa kunena kuti kodi muzimene zachitikazi mnzangayo akuti chani nankhani mumvetse motani kenako ulendo tuyende limodzi motani. Pamene tikunena zokhululuka, kukhululuka kumene kukhuzana ndi amayi Mariya chifukwa amayi Mariya sanalakwe zinachokera kwa Mzimu Woyera. Koma masochezo athu ena amasokera kuti ifeyo tikhululuke kuti mnzangayo akupepesa kwambiri kuti zimene sazachitanso zinangochitika popeza mwina cha umunthu wake kapena kakupanga chani eti koma akupepesa kwambiri. Kodi ifeyo timakhala tili okonzeka kumukhululukira yeyo cha tikapanga wema options kumulakwira kumene ife tamulakwira anzathu ndi iyeyo kutilakwira ifeyo kumachulukira ndi kwa ndani? Osakhala ifuna kuti iyeyo jaonekera pambalambanda ayi koma ifeyo ngakhale takhala sitinaonekere pambalambanda tikuyenera kukhala anthu okhululukira anzathu chifukwa kuti nthawi zina timakhala anthu aukali kwambiri, timakhala anthu osakhululukira anzathu kwambiri, chikhalirecho timakhala tikupanga zangati zomwezo moonjezeranso kwambiri koma ifuna kuti sizinaonekere pambalambanda ndi timafuna tioneke ngati ifeyo ndife anthu abwino. Mulungu akutiphunzitsa kuti titengerepo chitsanzo chabwino cha Yosefu Woyera ngati mbali imodzi yoonetsetsa kuna kuti anthu amene tikuyitanidwa ku moyo woyera, moyo wa ungwiro, we who are being called to be saints, we must practice real things, pragmatic things pamoyo wathu wa siku ndi siku zimene zimabwera kwa ife mu njira zosiyanasiyana. Zina mwa izo ndi zimene anakumana nazo Yosefu Woyera, ndipo Yosefu Woyera anasankha njira ya Mulungu osakhala njira yake. Nthawi zina maganizo athu ndi bwino kuwasiya pambali ndi kunyamula maganizo a Ambuye Mulungu kuna kuti zolinga za Ambuye Mulungu zithe kukwaniritsidwa. Tikakamira maganizo athu zolinga za Ambuye Mulungu sizingathe kukwaniritsidwa. Tizikumbukira kuti ndife ana a Mulungu, ndife abale a Yesu Khristu. Choncho mu china chilichonse chimene chikuchitika tikuyenera kumpanga kozati Mulungu. Ndi banja, let us consult God. Ndi ntchito, let us consult God. Ndi maganizo ofuna kuyamba moyo wina wapadera katufuna tikhale wansembe, tufuna tikhale sister, kapena tufuna tikambe china chake, let us consult God. Kuti maganizo athu aja agwirizane zimene Mulungu akufuna. Ngati Mulungu angatiuze m'malemba oyera kapena pamene tikupemphera kuna kuti izizi tisachite, let us listen to that inner voice of God. Let us listen to that Holy Spirit. Chifukwa kuti Mulungu akuziwa kuna kuti pamene tatenga maganizo ake ndi kuti zina zake kusogoloko zizayenda bwino. Kwa pamene takakamira maganizo athu zina zake kusogoloko zingatopeza kuti zavuta ndipo ife tizakhala tikupanga regret mu njira zosiyanasiyana. La Mulungu lachinayi mu nyengo ya Advent Mulungu akutikozekeretsa kuna kuti tithe kukhala anthu okonzeka kwenikweni kuti timulandire Yesu Khristu mu mtima mwathu ndi kupeza malo abwino obadwiramo mu mtima mwathu. Zisachitikenso zimene zinachitika kalekalero 2022 years ago pamene Yesu Khristu anapeza malo abwino obadwira mu khola la ng'ombe momwe munali fungo loyipa. Pamene pamaso pa Ambuye Mulungu mu khola la ng'ombe momwe munali fungo labwino foti mu mtima mwathu munali fungo lonunkha, fungo la chabechabe. Ndi Ambuye Yesu anaona kuti ndi bwino kuti akabadwire ku khola la ng'ombe kumene ifeyo maganizo mwathu ndi kumva kwathu kumakhala fungo loyipa koma pamaso pa Ambuye Mulungu kunali fungo labwino. Choncho ifeyo tichose mafungo onse oyipa amene ali mu mtima mwathu, tichose zonse za mangawa zosiyanasiyana, moyo osakhululuka, moyo wa udani, chila chilichonse tichose mu mtima mwathumu kuna kuti la Mulungu likubwerali akamazabadwa apeze fungo labwino ndipo akhazikike mu mtima mwathu ndikuthandiza ifeyo kukhala anthu oyera popeza Mulungu akutitana ifeyo kukhala anthu oyera, anthu aungwiro nthawi ina iliyonse pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.